Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Kembali bersama saya Khairul Awal Basri di Pelantak Muka Channel. Terima kasih telah klik video ini. Saya sekarang berada di Dataran Merdeka, yang mana dahulunya Dataran Merdeka ini dikenali sebagai Padang Kelab Selangor, terletak di pusat pentadbiran lama Kuala Lumpur. Pada asalnya ia merupakan padang kriket bagi klub Selangor. Ini klub Diraja Selangor ya. Mengelilingi padang ini adalah bangunan bersejarah, termasuk bangunan klub Diraja Selangor yang terletak di penjuru padang, di mana orang-orang penting Kuala Lumpur sering bertemu di sini. Disinilah, di hadapan bangunan Sultan Abdul Samad, bendera Union Jack diturunkan dan bendera Federasi Malaysia dinaikkan buat pertama kalinya pada tanggal 31 Agustus 1957, tepatnya di tengah malam pukul 00 atau pukul 12.30 malam. Bendera Union Jack diturunkan dan diganti dengan bendera Federasi Malaysia. Semenjak itu Dataran Merdeka menjadi tempat perarakan sambutan ulang tahun kemerdekaan Malaysia setiap tahun semenjak dari tahun 1957. Bangunan Sultan Abdul Samad ini merupakan mercu tanda yang paling penting yang dibina oleh pihak British atau Inggris, yang siap pembinaannya pada tahun 1897. Dulunya ia adalah kantor atau pejabat British yang memerintah Malaysia ketika itu. Diberi nama bangunan Sultan Abdul Samad karena Sultan Abdul Samad adalah Sultan Selangor ketika itu. Sebagaimana yang kita ketahui, Kuala Lumpur ketika itu belum lagi termasuk wilayah persekutuan. Ia sebagian daripada negeri Selangor. Di belakang bangunan Sultan Abdul Samad ini, nah inilah yang akan saya ceritakan kepada Anda, asal-usul nama kota Kuala Lumpur. Kuala adalah akhir dari aliran sungai atau pertemuan antara sungai dengan sungai. Di sini ada pertemuan antara Sungai Gombak dan Sungai Kelang. Di pertemuan antara Sungai Gombak dan Sungai Kelang inilah yang disebut Kuala, di mana ketika itu berlumpur, belum lagi seperti sekarang ini. Tepatnya di sana, tepatnya di tapak masjid Jami' tersebut. Seperti yang Anda saksikan sekarang ini, pertemuan Sungai Gombak dengan Sungai Kelang inilah yang disebut Kuala Lumpur. Sebelum Masjid Jami' didirikan di sana, di akhir abad ke-19 sudah ada restoran masakan Padang di sana. Waktu itu belum lagi disebut restoran, tetapi rumah makan atau kedai nasi. Pemiliknya Sultan Puasa, yang mana Sultan Puasa ini adalah orang Mandailing yang berhijrah ke Malaysia dan sangat berpengaruh ketika itu di Kuala Lumpur ini. Beliau bukan saja memiliki kedai nasi atau restoran, tapi beliau juga begitu berpengaruh sekali. Dengan pengaruhnya itu, beliau disebut salah seorang orang penting yang meneroka Kuala Lumpur. Di dalam sejarah Malaysia dituliskan peneroka atau perintis Kuala Lumpur adalah Yap Ah Loy. Mana mungkin Yap Ah Loy menjadi atau perintis Kuala Lumpur, sedangkan Yap Ah Loy sendiri adalah kapiten ketiga. Dan jauh sebelum Yap Ah Loy datang ke Kuala Lumpur, orang Minang, orang Mandailing, orang Kerinci dan orang Riau sudah pun menetap di Kuala Lumpur ini. Terbukti dengan nama Sungai Gombak. Sungai Gombak itu sendiri diambil dari kata gombak yang berasal dari salah satu bukit di tanah datar Sumatera Barat. Jadi masih menjadi perbincangan hebat di antara para ahli sejarah, siapa sebenarnya yang merintis atau pengasas Kuala Lumpur. Dan Yap Ah Loy sendiri sudah gugur dari salah seorang nama perintis, karena Yap Ah Loy adalah kapiten ketiga dan Sultan Puasa lah yang layak disebut perintis atau peneroka Kuala Lumpur.
Oke bro, terima kasih telah menonton video ini dari awal sampai akhir. Saya Khairullah Al-Basri, mohon maaf jika bertemu kejanggalan-kejanggalan atau kekurangan-kekurangan dalam cara saya menyampaikan informasi ini. Saya sudahi dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh ya, jangan lupa ya, di komen, di like, dan di subscribe.